Nyob zoo ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws na, yog tias nej leej twg ho muaj dab neeg es xav muab xa tuaj rau kuv tham no los nej xa tuaj tau rau hauv Facebook na, raws li qhov kuv tab tom ua ntawm no rau nej saib tam sim no ces nej yuav xa tau nej cov dab neeg tuaj ncaj qha tuaj rau kuv lawm. Ua tsaug na. Mas zaj sab sij huam nyob rau hmo no uas kuv rov qab yuav muab coj los tham pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws rov qab tau mloog dua no mas, xws li zaj sab sij huam nyob rau hmo no mas zaj ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug niam tais tuaj thiab no yog. Mas tus niam tais ntawm no nws tias zaj neej neeg ntawm no mas yog tshwm sim rau lawv ib tug nyab na. Mas lawv tus nyab ntawm no mas thaum ub mas nws tsis hlub niam pog no, es tom qab ntawd es cov me tub me nyuam lawv thiaj li tsim nws zoo li thaum ub uas nws tsim uas niam pog thiab no na. Es yog li no hnub no tus niam tais ntawm no nws thiaj muab zaj neej neeg ntawm no xa tuaj rau kuv es kom kuv muab tham ua kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws ho tau mloog no thiab xwb. Mas raws li ntawm qhov uas koj tus ua niam tais ntawm no koj xa tuaj rau kuv mas koj hais tias nyob rau puag thaum ub ntawd, nyob rau thaum ntawd peb tseem nyob rau puag pem peb lub niag qub zog pem. Ces yog li no peb tseem muaj ib tug niam hlob thiab ib tug txiv hlob, mas nkawd yeej tsis muaj me nyuam li na. Ces nkawd kuj mus ua ua neeb ua ua yaig ces txog thaum kawg ces nkawd kuj muaj ib tug tub lawm. Ces yog li no ces nkawd tseem muaj tib tug tub ntawd nkaus xwb ces nkawd cia li tsis muaj li lawm lauj. Ces yog li no ces tom qab no nkawd tus tub ntawm no loj hlob tuaj ces kuj tau mus yuav peb tus nyab ntawm no los ua poj niam. Mas thaum mus yuav peb tus nyab ntawm no los ua poj niam mas thaum tshiab tshiab ntawd mas kuj zoo li kuj hlub peb tus niam hlob thiab kuj zoo li hlub peb tus txiv hlob nkawd kawg. Tsis hais mus ua liaj ua teb ua noj ua haus los peb tus nyab ntawm no kuj yog ib tug nyab uas nquag nquag kawg nkaus na. Ces sawv daws pom sawv daws yeej qhuas tias ub, cas peb tus nyab ntawm no yuav yog ib tug nyab uas nquag kawg nkaus li lauj. Twb yog zoo kawg es tus tub no thiaj txawj xaiv thiaj mus xaiv tau tus nyab ntawm no los. Txawm tias muaj nws ib leeg ua tub xwb los twb muaj tus nyab ntawm no ces zoo li nkawd twb muaj ib tug ntxhais es los nyob hauv tsev los tab cuab tab yig lawm ntag no. Ces yog li no thaum peb tus tub ntawm no mus yuav peb tus nyab ntawm no los ces, o, nkawd los kuj muaj me nyuam tsis taus li thiab lauj. Ces xyov yog tim tsob noob los xyov yog tim dab tsi na. Ces twb yeej zoo kawg niam tais thiab yawm txiv nkawd los kuj yog cov paub paub muab tshuaj thiab ces kuj muab muab tshuaj ces nkawd twb sib yuav tau muaj xya xyoo ntau yuav luag txog yim xyoo ces nkawd mam li muaj nkawd tus tub hlob. Ces thaum nkawd muaj kiag nkawd tus tub hlob ntawd tag nrho xwb ces xyoo tom qab kiag ces nkawd muaj kiag ib tug ntxhais thiab. Ces dhau plaws tus ntxhais ntawd los ces rau xyoo thib peb kiag ces muaj kiag ib tug tub ntxawg kiag xwb ces, o, nkawd cia li tsis muaj me nyuam lawm lauj. Ces rov qab mus hais kom niam tais thiab yawm txiv nkawd rov qab mus khawb tshuaj los rau nkawd haus saib nkawd puas yuav muaj me nyuam ntxiv no los mus haus tshuaj pes tsawg los kuj cia li tsis muaj li lawm na. Ces yog no thaum no ces, o, peb niag niam hlob thiab txiv hlob nkawd ces nkawd twb yeej los laus lawm na. Peb tus txiv hlob ntawd ces nws twb ntshe tej zaum twb 60 tawm xyoo los, ho peb tus niam hlob ces ntshe tej zaum twb yog ze 50 los xyov 50 tawm xyoo ntawd lawm thiab. Ces, o, nkawd los laus lawm lauj, vim rau qhov tias nkawd yeej muaj tsis tau me nyuam na, nkawd twb sib yuav tau ntshe twb yuav luag muaj 30 xyoo es nkawd mam li los muaj nkawd tus tub no. Ces nkawd tus tub no twb ho mus yuav nyab los twb tau xya yim xyoo thiab mam muaj me nyuam thiab ces nkawd kuj los laus lawm. Ces nkawd kuj ua tsis tau teb ces thaum uas txiv yawg tseem nyob ces nkawd kuj cia nkawd peb tug me nyuam ntawm no tso rau niam pog thiab txiv yawg nkawd zov nkawd saib. Ces saib saib tau ib ob xyoos tom qab ntawd uas thaum niag tub ntxawg ntawd muaj li peb xyoos ces peb niag txiv hlob ntawm no nws tseem tau los mob mob ces nws tseem los tau tag sim neej lawm. Ces yog no ces tseem tshuav peb tus niam hlob lawm xwb lauj. Ces thaum tshuav peb tus niam hlob ntawd mas thaum peb tus niam hlob ntawm no nws tseem tau zog, nws tseem zov tau me nyuam thiab tseem mus tau liaj tau teb. Txawm nws mus ua tsis tau teb lawm los mus zov me nyuam pem teb rau tub thiab nyab nkawd ob leeg ua liaj ua teb no ces kuj tsis luaj twg na. Ces zov zov tau li plaub xyoos tom qab ntawd ces, o, thaum uas niag tub ntxawg muaj xya xyoo ntawd ces, o, peb niag niam hlob ntawm no los mob mob lauj, mob mob ces mus tsis tshua tau kev lawm ces ob peb hnub txog plaub tsib hnub ho tej thaum mas twb yog xya yim hnub ces niam hlob mam li nkag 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 mus da dej puag nram tej niag chaw da dej puag nram tej kwj ha mam los xwb ces peb niag niam hlob no tseem cia li pib tsw tsw kauv tsw tsw ntxhiab ces peb tus nyab ntawm no cia li pib tsis nyiam peb tus niam hlob lossis yog nws niam pog lawm na. Ces ua thiab ua ces ua ua tuaj mus ces cia li muab peb tus niam hlob ntawm no cais zaub cais mov. Ces thaum twg peb tus nyab ntawm no ua tau ib pluag qab qab los peb tus niam hlob xav xav mus nrog zaum koom tsum los peb tus nyab no yeej hais kiag tias, Niam, koj li koj niag tsis da dej, koj niag qis qis neeg li ces koj kav tsij zaum koj puag tom ko es kuv mam li daus ib tais los rau koj noj xwb os. Koj tsis txhob los koom tsum, koj los koom tsum ces koj tsw tsw ntxhiab li ces ua rau kuv noj tsis tau tej zaub tej mov ntawm no li. Ces niag nyab ntawm no yeej hais hlo li no na ces peb niag tub ntawm no los nws ua tsis tau txiv thiab ces nws kuj hais tsis tau peb tus nyab no thiab. Yog nws tseem hais ntau ces peb tus nyab ntawm no sawv tsees lawm ces peb tus nyab no nws yeej ua heev hlo nws tias yog tias peb tus tub no tseem hlub uas nws niam dua uas peb tus nyab lawm thiab ces kom peb tus tub ntawm no nws cia li sau nws cov nra tag nrho mus nrog nws niam pw no. Ces peb tus tub ua tsis tau li cas li lauj, vim rau qhov hais tias nws niam los laus lawm thiab nws los twb muaj tsis tshua tau me nyuam, tsuas muaj peb tug ntawm no xwb ces nws kuj ua siab ntev ntev na. Thiab tsis tas li ntawd los ntshe thiab nws yoog nws txiv na, peb tus txiv hlob ntawd mas nws yog ib niag neeg uas siab ntev ntev os, nws hais lus dab tsi los nws yeej xav tag nws mam li mam hais xwb. Ces yog no ces peb tus tub ntawm no nws tseem hais tsis tau peb tus nyab no ces peb tus nyab ntawm no tseem cia li pib ua phem rau peb tus niam hlob lauj. Ces noj zaub noj mov los yeej cais zaub cais mov ho tej khawb ncaws pam vov chaw pua ntawd ces tsheej hli tsheej xyoo los peb tus nyab ntawm no nws yeej tsis sau ib zaug coj mus ntxhua rau niam pog txiv yawg tias, Niam thiab txiv lauj, neb pw pw tej pam ntawm no qias neeg lawm muab los rau kuv coj mus ntxhua no. Yeej tsis kam ntxhua li ntag, yeej tias tsw phem qias neeg dhau lawm. Yog tias yuav ntxhua ces kom peb tus tub cia li sau coj mus ntxhua xwb, vim rau qhov peb tus tub nws yog tub lawm, ho nws ces nws tsuas nyab yog tus qhua sab nraud lam los nyob xwb. Ces peb tus nyab no yeej tsis kam ntxhua uas peb tus niam hlob ntawm no tej khawb ncaws thiab tej pam vov chaw pua li na. Ces peb niag nyab ntawm no tseem cia li pib ua phem thiab pib cem thiab pib ntiab peb niag niam hlob ntawm no lauj. Ces muaj ib hnub ces kuv tseem mus cuav zos txog rau pem niam hlob lawv tsev yav thaj tsam li 4 moos no. Tiag tiag mas kuv kuj tsis yog hais tias yuav mus rau ntawm niam hlob tsev thiab, kuv mus rau pem peb ib niag niam tais sab pem toj. Tiam sis mas thaum kuv los ntawd ces ua cas kuv tseem hnov peb niag nyab ntawd tseem cem peb niag niam hlob. Ces kuv yeej hnov tseeb tseeb hnov meej meej mas nws yeej cem thiab nws yeej nthe li no na tias, Tsov tom niag pog laus qias neeg, zoo li koj ko cas tsis tuag tsuag tsuag mus lauj? Cas pheej yuav nyob tej tug niag qias neeg ntsuav zoo li koj ko? Qias neeg dhau, yuav khiav qeev mus qhov twg los kav tsij mus lauj, qias neeg dhau lawm kuv yeej tsis yuav koj li os. Ua cas koj yuav xya tsis tau ob peb tug kas ntxiv muab koj ntiab mus nrog koj cov niag kas ntawd nyob lauj? Es cas koj tseem xya tau koj ib niag kas no nkaus xwb, yuav ntiab koj los koj yuav tsis muaj chaw cob cuab li lauj? Cas ua ib tug neeg laus cas yuav mus ua qias neeg ua luaj li ko lauj, cas ntxim ntxub ua luaj li. Zoo li koj ko ces yus twb tu tsis tau yus tus kheej lawm ces kav tsij tuag mus los mas, es koj pheej tseem nyob ua dab tsi na? Ces thaum no lauj kuv hnov dheev li no ces kuv txawm tias npab, ua cas peb tus nyab no yuav cem niam hlob sab ua luaj ni, es tub dua twg lawm ni, kuv sim mus xauj ho. Ces kuv txawm nqes kiag ntawd nrad ces peb niag nyab no pom dheev kuv ces peb niag nyab no txawm txaj muag ces nws txawm khiav nkag plho hauv tsev lawm. Ces thaum no peb niag niam hlob txawm tias, Ub, niam ntxawm koj tuaj los? No kuv tias, Tuaj mas. Es niam hlob, ua cas na, cas kuv hnov nyab nthe koj heev ua luaj li, yog ua cas na? Ub, twb tsis ua cas, twb yog kuv tshaib tshaib plab es kuv mus daus ib nyuag qho mov noj xwb es nyab cia li los cem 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 kuv, kuv tsis pom qab ua cas li, kuv thiaj li los zaum twj ywm ntawm no rau nyab cem xwb os, tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv tshaib tshaib plab ntawd xwb. Ces kuv txawm tias, Ub, es koj tshaib plab koj noj mov xwb yog ua cas nyab ho cem no? Ub, nyab tias kuv mus daus zaub daus mov noj lawm ces nyab noj tsis tau cov zaub cov mov hauv li ces nyab twb muab lub niag lauj kaub mov coj tuaj nchuav pov tseg rau nrad lawm. Ces ub, thaum no lauj, kuv thiaj mam nug tias, Es yog li ko es yog ua cas no es tub ne? Yog tub ces tub tseem mus ua teb, tub twb tsis tau los. Nyab lawv ces lawv noj mov los lawv yeej cais hlo tsum, lawv yeej tsis pub kuv mus nrog lawv zaum tsum nrog lawv cov niam txiv tub li as. Nyab yeej daus hlo ib taig ib taig qee hlo rau kuv ces kuv noj rau tom ntug cub ho Nyab lawv ces nyab yeej lawv rau kiag tsum ces lawv tsev neeg noj xwb os. Ces kuv thiaj tias, Es ua cas ho ua li ko no? Es cas tub ho tsis hais nyab li? Es koj twb yog niam ne, txawm zoo thiab phem los koj twb yog niam, koj twb yug tau tub los ib zaug. Es nyab ntawm no los twb yeej tsis yog tias yuav mus thov nyab niam nyab txiv dawb dawb es coj nyab los ua neej na. Koj yeej sau tej qab hnab uas thaum hlob nyob neb khaws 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 nyiaj cia ntawd mus yuav nyab los xwb na. Es ua cas hnub no cas nyab yuav ua phem ua luaj rau koj li? Ces thaum no ces kuv tseem hais hais li no tag xwb ces kuv xav xav tias kav liam tsis txhob hais. Ces kuv cia li rov qab los tsev ces kuv thiaj li mam los tham rau kuv niag txiv ces kuv niag txiv thiaj tias, Yog, xyov li lauj, tej tub ntawd los ua tsis tau txiv thiab ces tsis pom qab hais ces kav liam li lauj. Ces kuv niag txiv lawv cia li kav liam puam chawj lawm xwb na. Ces peb niag nyab ntawm no ces nws pheej ua phem phem rau peb niag niam hlob heev lauj. Tsis hais mus liaj mus teb los nws yeej ntim zaub ntim mov mus tag nrho na, yeej tsis tseg rau peb tus niam hlob no noj li ntag. Hnub twg yog nws yuav mus liaj mus teb no mas nws sawv ntxov ntxov, qaib niam qhuav qua kiag thawj thawj tsig xwb ces nws twb sawv los lawm ces nws twb los npaj tsuag tsuag tshais ces ntuj twb tsis tau kaj ces nws twb tsa nws tej me nyuam ces tej niag me nyuam ces tseem maub qhov muag ntawd taug kev xwb ces nws yeej muab cab mus lawm ntag ces nws yeej daus zaub daus mov mus tag tag li na, yeej tsis tseg rau peb niag niam hlob no noj li. Ces yeej cia kom peb niag niam hlob ntawm no yoo tshaib nram tsev xwb. Ces yog tias peb tus niam hlob no tshaib dhau lauj no ces tsis pom qab ua cas ces ho mus thov mov ncig zej ncig zos noj ces lawv tias, Ab, niam hlob, es tsis yog koj twb muaj tub muaj nyab os es koj tej tub tej nyab rau twg tag lawm na? Yog, xyov li lauj, tej tub ntawd los niag ua tsis tau txiv li ces cia nyab ua txiv es tub ua niam xwb ces nyab hais li cas ces tub ua li ntawd xwb ces nyab ua tau zaub tau mov los nyab yeej tsis pub kuv noj. Nyab ua tau zaub tau mov ces nyab daus npaum li cas los rau kuv ces kuv tau noj npaum li ntawd xwb os. Yog tias nyab tias tsum txhob noj noj lawm no ces kuv yeej yoo lawm xwb os. Es no ces nyab lawv mus liaj mus teb ces nyab lawv yeej daus zaub daus mov mus tag li, yeej tsis tseg ib qho rau hauv qab lauj kaub rau kuv tau noj li, kuv tshaib tshaib plab li kuv thiaj tuaj thov mov ntawm nej. Ces thaum no lauj, niag laus laus thiab lawv xav xav lawv kuj daus zaub daus mov rau peb niag niam hlob no noj. Ces txawm muaj ib zaug ces peb niag niam hlob no tseem taug kev tuaj thov mov ti nkaus nram wb noj thiab na. Wb mas wb nyob rau sab puas ntug zos yuav mus rau puag nram qab zog nram no. Ho niam hlob lawv mas lawv ho nyob rau sab ob ntug zos sab tod npuab rau tog puag pem hauv zos lawm thiab. Ces niam hlob tseem taug kev tuaj thov mov noj ti nkaus nram wb no ces kuv xav xav kuv kuj daus tau ob tais loj loj rau niam hlob, kuv tias, Niam hlob, kav tsij noj, noj tiag tiag no zaub mov tseem tshuav ntau ntau no ces niam hlob kuj noj tag ib tais xwb ces niam hlob kuj cia li noj tsis tau lawm. Ces kuv thiaj muab xav xav tias, tos lawv pheej hais tias yug me tub me nyuam es yug kom coob coob es txawm tias ib tug tsis hlub los tshuav ib tug lauj. Es no niam hlob twb yug tsis tau li, niam hlob nkawd twb ua ua neeb ua ua yaig thiaj muaj tib tug tub no xwb los ua cas tseem tsis hlub niam hlob thiab lauj. Ces kuv tseem xav xav li no kuv thiaj tseem quaj ib pluag rau niam hlob thiab na. Ces dhau ntawd los ces niam hlob muaj muaj mob ces niam hlob tuaj tsis tau ti nram peb lawm, niam hlob mus kev tsis tshua tau lawm ces peb niag nyab ntawd ces niaj hnub muab niam hlob cem ua tshais ua hmo lauj. Lawv cov nyob rau pem pem mas lawv yeej hnov tas li mas lawv yeej niaj hnub tuaj taug xaiv thoob zej thoob zos tias xyov lauj, ua cas niag tub ntawd yuav tsis muaj peev xwm li lauj, es yeej hais tsis tau nws tus poj niam li. Es ntawd twb yog yus niam kiag los ua cas yus tseem ntsia ntsoov uas nyab muab yus niam cem, tej thaum tseem muab yus niam cab lauj vaub tsis paub tias yus niam twb los laus twb mus tsis tau kev lawm no los. Es yus yeej hais tsis tau li, yus tsuas yog nthe nthe me ntsis tias txhob ua li ko yog niam, txhob ua li ko yog niam no xwb. Ces lawv yeej tuaj taug xaiv tas li tsis tseg rau wb ob niam txiv na kom wb mus hais no, tab sis wb tias kav liam tsis hais lauj. Yog hais tias niam hlob tsis muaj tub no mas kuj hais, tiam sis mas hnub no niam hlob twb muaj tub, tub twb ntsia ntsoov nyab tsim niam hlob ces kav liam los mas, cia kom lawv ua nws li ntawd kom lwm hnub thiaj li npam no. Ces kuv tus thaub tseem hais li ntawd tas xwb ces wb tseem tsum ces ua cas dhau plaws ntawd tau tsis ntev tom qab na, thaum niam hlob twb tsis tshua tau lawm ces niam hlob tseem nyob saum txaj. Ces niam hlob pheej niaj zaug txib cov niag me nyuam kom nqa dej thiab nqa zaub nqa mov rau niam hlob noj saum txaj xwb, ho yog tias niam hlob mob plab no ces niam hlob thiaj mam ua tiag sawv los mus plob sab xwb na. Ces txawm muaj ib hmo ces lawv tseem tab tom rau hmo noj ces niam hlob nqhis dej ces niam hlob txawm tias, Me tub ntxawg, koj nqa ib qho dej los rau pog haus, pog nqhis nqhis dej li os. Ces tseem hais li no ces niag tub ntxawg tseem nqa hlo ib nyuag qho dej mus rau niam hlob haus ces nws niam tseem cem kiag, niag nyab tseem cem, Tub, koj pheej tseem nqa dej dab tsi rau niag pog laus ntawm koj haus, koj tsis paub niag pog laus ntawm koj ua ua phab nyaj li na, koj tsis paub los? Tej tug niag muaj muaj mob li ko twb yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag li ko, koj tseem mus ze ib leeg kis koj ces kuv tsis yuav koj ntag hos. Koj pheej tseem nqa dej rau nws haus dab tsi na? Nws twb tseem mus tau kev, nws twb tseem mus tso tau quav nraum zoov ces nws yuav haus dej li cas ces nws kuj mam sawv nws los nqa nws los mas. Ces cem mas phab mas li ces muab lub niag tais ntawd ces cov dej nchuav ces muab tsau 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 tsoo hauv av ua tawg tag ces tsis paub xyov yog tej zaum ntuj qheb ncauj thiab los cas no na. Ces niag tub ntxawg ntawd nws tseem ntsia ntsia tag ces nws tseem tias, Niam, ua cas koj pheej ua phem ua luaj rau pog na? Pog twb tsis tau ua cas rau koj ne. Pog tsuas thov dej haus ntawm kuv es kuv nqa dej rau pog haus xwb ne. Niam, koj pheej ua ua phem phem li ko rau pog, koj tsis ntshai tsam npam los tsam lwm hnub kuv thiab kuv tus tij laug wb ob leeg wb tsis hlub koj ib yam no thiab os. Saib seb koj mus nyob qhov twg na. Ces thaum no lauj, niag nyuam tub ntawd nyuam qhuav muaj 7 xyoo ntau txog 8 xyoo xwb ces xyov cas nws cia li hais tau ib lo lus no tawm tuaj na. Ces niag niam npau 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 npau, niag niam thiaj muab niag tub yau ntawd nplawm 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 nplawm, tej ko taw thiab kav hlaub thiab tej nrab qaum mas siav tag li lauj. Ces niag niam hlob no los cheem los yeej cheem tsis tau, hais kom niag tub no los cheem los cheem tsis tau ces muab niag tub yau no ntaus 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 pov khawv nkaus na ces thiaj mam tsum ces hmo ntawd ces peb niag niam hlob cia tsis tau hmo noj tsis tau dej haus ces cia ua siab pw lawm xwb lauj. Ces cia li pw ntawd ces zoo nws cia li mob nkees zus ib hnub mob nkees zus ib hnub mob nkees zus ces thaum mob mob nkees nkees ntawd ces peb niag niam hlob no thiaj hais kom niag tub yau mus ze ze peb niag niam hlob ces peb niag niam hlob plhws plhws. Niag tub yau taub hau yawm thiaj tias, Me tub ntxawg lauj, koj hlub hlub pog ces zaum no ces pog yuav tsaug zog pog tsis sawv lawm na. Es pog tsaug zog lawm os, pog tsaug zog lawm mas pog tsis sawv lawm mas koj nyob koj txhob quaj na thiab koj txhob nco nco pog os. Ces peb niag niam hlob tseem hais li no tag rau niag tub ntxawg ntawm no xwb ces tau kiag peb hnub tom qab xwb ces peb niag niam hlob ntawm no cia tau tag sim neej lawm na. Ces thaum tau tag sim neej ntawd ces tej pam vov chaw pua ntawd ces peb niag nyab no yeej tsis kam yaws li ces tseem yuaj kom niag tub yaws coj mus pov tseg, thiab muab niag niam pog no lub niag txaj rhuav pov tseg thiab ntag. Ces thiaj muab tej txaj ntawd rhuav pov tseg tag, muab peb niag niam hlob tej pam vov chaw pua khaub ncaws coj mus sau pov tseg hlawv tag li lauj. Ces dhau plaws ntawd los ces peb niag tub thiab niag nyab ntawm no nkawd kuj ua lub neej ntsiag moo to los na. Ces twb yog los tau li thaj tsam li uas 14 15 xyoo tom qab no ces, thaum no lauj, ob niag tub ntawm no ces nws ho los muaj nyab tag lawm ho. Nkawd niag ntxhais los kuj mus yuav txiv nyob rau lwm lub zos na. Niag ntxhais no ces niam txiv hais tsis tau li lauj, hais npaum cas los yeej tsis kam mus liaj mus teb li ntag. Pw ces pw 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 lawm tsheej tag kis xwb yeej tsis kam mus ua ib hnub liaj ib hnub teb li ces ua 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 li ntawd ces cia li muaj me nyuam tsaub ces cia li mus yuav lawv xwb xwb no. Lawv los lawv twb tsis kam yuav ntag, lawv yuav kho no tab sis mas nkawd ob niam txiv ho yuav nyiaj ntau ntau ces thiaj tias kav liam ua siab yuav no ces lawv thiaj ua siab tuaj coj niag ntxhais no mus yuav lawm na. Ces niag ntxhais no kuj mus ua neej kuj ntsiag moo to thiab os. Ho thaum niag tub hlob thiab niag tub yau no nkawd ob leeg ho los muaj poj niam tag lawm ces, thaum no lauj, nkawd ho tig los tsim nkawd niam thiab lauj, tsim khwv nkaus li ib yam li uas thaum nkawd niam tsim uas nkawd pog kiag ntag na, tsim ces pauv tsis ntxiv zoo ib yam nkaus kiag ntag. Tos lawv tias kev npam tsis tas tos txog lwm tiam ntag, tiam no koj aub qhov muag no ntsia ntsoov koj yeej yuav pom no ces pom tseeb tseeb pom tiag tiag li ntag lauj. Tsis ntev dhau qhov tos li na, 14 15 lub xyoos xwb ces kev npam los txog li lawm ntag. Ces peb niag nyab ntawm no ob niag tub ces yeej tsis kam yuav peb niag nyab ntawm no li na. Tus tub hlob los yeej tias kom tus tub hlob twb yog tub hlob lawm, tub hlob twb tawm tsev lawm, kom mus nrog tub yau nyob. Mus nram tub yau tsev, tub yau li tub yau tsis yuav, ib niag neeg phem phem li, mas yeej tsis yuav li ntag. Nyob nyob tsis haum kuv, tseem nyob tsis haum nyab, ib leeg yog nyab khiav lawm ces kuv yuav khiav thiab ntag no ces, niag tub yau los tsis yuav lauj, niag tub hlob los tsis yuav ces tuaj quaj quaj rau peb cov niag kwv tij kom cov niag kwv tij pab hais ob niag tub lauj, ob niag tub tsis hlub nws no ces cov niag kwv tij los lawv twb tsis yog tias lawv tseem hais ob niag tub na, lawv tseem cem peb niag nyab no thiab na, tseem tias, Nyab, koj puas nco thaud es koj ua rau koj niam pog na? Es thaud es tus twg hais koj los hais tsis tau na? Thaud es yus twb ua ua tau ne, tam sim no ces yus cov me nyuam rov qab tig ua rau yus ces li ko los mas lawv hu tias npam no los mas. Thaud peb twb hais koj los koj tias kom peb txhob hais koj, tsis yog peb lub neej. Ces tam sim no ces peb tsis hais li lawm as, koj ob tug tub rov qab ua rau koj ces ntawm no tsis yog peb lub neej thiab na, ntawm no yog koj lub neej ces koj mam li mus daws koj xwb lauj, es ntshe tej zaum peb tsis pom qab hais thiab no. Ces mus thov txog cov kwv tij los cov kwv tij tsis kam hais, mus hais rau cov neej tsa los cov neej tsa tsuas tuaj ntuas ntuas tag xwb ces tsum ces ob niag tub yeej tsis kam pub los hauv tsev ib pliag li ntag. Ces ua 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 li ntawd ces niag tub hlob thiaj li ua ib siab mus ua ib lub niag nyuam tsev me me zoo li lub niag tsev teb, ces tso rau nkawd niam nyob rau pem xwb na. Ces nkawd niam yuav noj zaub noj mov ces sawv ntxov ces yuav tsum tau nqa tais nqa diav tuaj xwb. Ho yog tias tsis nqa tais tsis nqa diav tuaj ces tub nyab nkawd yeej tsis daus zaub tsis daus mov rau noj li ntag. Ces nkawd yeej muaj txoj cai zoo li no na, nkawd niam ces nkawd ua kiag raws nkaus li qhov uas nkawd niam ua rau lawv pog no. Hnub no ces noj tus tij laug li na, tag kis ces mus noj tus kwv li ntag. Ces hnub no ces noj kuv li lawm ces kuv pub ib hnub pem kuv tsev ntag. Ho tag kis ces ho txog tus yau ces niam yuav tsum tau nqa tais nqa diav mus nqa los noj ntag. Ho yog hais tias hnub twg es yus ua siab phem no ces tag kis yuav yog yus hnub es yus ua tau yug niam no ces hmo ntawd ces ib tag hmo xwb ces twb tsa poj niam kom sawv los ua tshais ces 4 moos kaj ntug xwb ces twb sawv kev mus teb ces twb muab qhov rooj xauv tag lawm lauj. Ces leej niam tuaj yoo tshaib ib hnub ntawm qhov rooj, twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces niag tub thiab niag nyab mam maub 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 los txog. Xav ntshe tias tej zaum maub los txog tav no ntshe tij laug lossis niag kwv twb muab mov rau niam noj lawm. Ua cas los txog leej niam tseem nyob rawv ntawm qhov rooj tias, Tub nyab, cas neb mus teb neb mus dab tsi lawm ib hnub es tsam no twb tsaus kiag ntuj ntawm qhov muag lawm es neb tsis paub tias kuv tshaib tshaib plab ib hnub no li los cas? Yog niam, ua cas nej cov ntawm ko cas yuav zoo ua huab tais ua luaj li, pw ntog noj li ko xwb lauj. Tsuas pom sawv ntxov ces nqa tais nqa diav mus kiag tus pem mus kiag tus nrad, daus zog tsuag zaub daus zog tsuag mov coj mus noj lawm xwb lauj. Koj tsis paub tias peb khwv li khwv na, me nyuam los peb coj ua nruab ua nrees, nej tej ntawm ko twb tsis pab peb zov ib niag qho li os. Ua cas tseem tuaj nyob tos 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 es luag twb mus ua teb los tsaus ntuj los tseem tos nrig noj thiab lauj. Txav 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 txav, cia nyab mam li mus rauv taws es nyab mam li ua zaub ua mov, yog yuav noj no ces nyab mam dau tuaj os. Ces niag tub tseem cem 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 li no tag thiab ces mam li tos ces niag nyab los txog ces niag nyab los rauv taws ces los rauv npau rauv npau ces pheej rauv txiv txawm ciaj ces ua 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 ces twb 9 moos tsaus ntuj ces mam li tau hmo noj xwb lauj. Ces peb niag nyab no ces tshaib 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 plab npaum nkaus li thaum nws ua rau peb niag niam hlob kiag tsis txawv li ib qho li na. Ces ob niag tub los phem npaum, ob niag nyab los phem npaum rau peb niag nyab ntawm no thiab na. Ces tsis pom qab yuav hais li lauj. Koj mus hais ces nws yeej tias niam ua tsis yog lawm ntag. Koj mus hais los lawv yeej tias niam yeej yog tus txhaum xwb. Tim yog niam ua li no ua li no ne ces ua tsis haum nyab, ua tsis haum tej me nyuam, thiab tsis tas li ntawd los tseem ua tsis haum kuv ua tub thiab ces kuv hais los niam twb tsis yuav yam kuv hais ces kuv kuj tso plhuav niam xwb. Yog tias niam xav tias kuv phem dhau los no ces kom niam mus nrog tij laug nyob. Mus txog kiag pem tij laug los tij laug yeej hais kiag tij laug ib zaj tuaj tseem muaj ceem tshaj qub thiab, tseem ntiab kiag niam kom rov qab los nrog niag kwv nyob xwb ntag. Ces nkawd ob kwv tij no ces hais txog qhov tias yuav coj kiag leej niam los nrog nkawd nyob kiag hauv tsev ces yeej tsis kam li na. Nkawd ob tug nyab ntawm no ces yog thaum twg niam yuav tuaj nqa zaub nqa mov noj ces niam nyob nraum zoov xwb, yeej tsis pub niam nkag los hauv tsev ib pliag li ntag, thiab twb tsis pub kom niam los zov nkawd cov me nyuam li na. Nkawd yeej tias, Ub, niam qia qia neeg, cov niag laus laus qia neeg li no xwb, kov yus tej me nyuam tsam ib pliag tseem coj phab nyaj coj mob ub no los kis rau yus tej me nyuam thiab. Ces ob niag nyab ces yeej cem cem nkawd niag niam pog no na. Ces nkawd niag niam pog no ces yeej tsis tau zov uas nkawd cov me nyuam li os. Ces yog li no lauj, txawm muaj ib hnub ces peb niag nyab ntawm no nws niag dab laug tseem tuaj na, hnov hais tias lawv niag phauj lossis nws niag muam no mob mob lawm no, tuaj saib tuaj xauj no ces ua cas tuaj txog ces, ua cas lawv niag muam ces nyob tib lub niag tsev khaub khaub hlab, ho ob niag tub mas nyob ob lub tsev yeej zoo tsawv lauj. Ces niag dab laug tsis zoo siab, niag dab laug tseem tuaj hais ntag hais tias, Ua cas nkawd twb yog tub thiab, cov tom no los twb yog kwv yog tij, ua cas tsis hais cas coj lawv tus nkauj tus muam los ua neej es ua cas coj los tsim li no xwb ntag no. Ces niag dab laug tsis paub ces niag dab laug tseem hais no muaj muaj ceem no ces tsis zoo siab ces thaum no lauj, lawv thiaj tuaj hais kom kuv tus txiv ntawm no mus nrog sib tham es mus nrog peb niag nyab ntawm no cov dab laug sib tham no na, vim rau qhov niag dab laug tsis zoo siab rau ob niag tub lawm no. Ces thaum no lauj, kuv tus txiv nws thiaj li tau mus thiab kuj tau coj ib tug txwj laus neeg hnub nyoog ib yam nkaus li kuv tus txiv nyob rau lub caij tam sim ntawd thiab os. Ces nkawd ob leeg thiaj mus ces thiaj li mus txog ces niag dab laug nws hais muaj caj muaj ceg npuaj tes ntaug taw tsis zoo siab li ntag no. Ces tham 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 tag ntawd ces kuv tus txiv thiaj li mam teb lauj, thiaj mam tias, Hais rau nej cov ua neej ua tsav na, kuv los kuj tsis yog lawm leej twg thiab, kuv ces tseem yog peb tus txiv hlob ntawd ib tug kwv kwv tij los kuj yog. Ho koj tus nkauj tus muam ntawm no ces los ua peb ib tug nyab na. Tiam sis mas peb cov no tsis yog neeg lag ntseg dig muag, peb tsis yog tias peb tsis pom na. Peb yeej pom ntsia ntsoov puag thaum peb tus txiv hlob tuag kiag lawm ces nws yeej pib ua phem yeej muab peb tus niam hlob tsim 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 tuag kus ntag na. Ces thaum no lauj, kuv tus txiv thiaj mam tham ib zaj zuj zus ib zaj zuj zus ib zaj zuj zus tuaj ces tham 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 mus xaus nkaus rau ntawm qhov uas nws niag tub yau tias, Niam, koj ua ua li no rau pog ces lwm hnub peb yuav tau poj niam los peb mam ua rau koj, peb mam tsim koj thiab no ces thiaj li mam hais kawg nkaus ces thaum no ces peb niag nyab no niag dab laug thiaj me lua ces thiaj li tig hlo mus noog peb niag nyab no los hais tias, Es yog li ne me muam, txiv lawv hais li ntawd puas muaj tiag na? Thaum uas niam thiab txiv lawv nyob es koj puas hlub los tsis hlub lawv li na? Cas hnub no es kuv tuaj es kuv niam pom lawv tsis hlub koj ib qho li mob mob kuv siab li. Ua cas hnub no kuv niam sawv kiag niag nrees yog koj ib tug dab laug tuaj hais na, ua cas lawv tseem hais li no tuaj rau kuv thiab? Es thaum koj puas tau ua na? Ces thaum no lauj peb niag nyab tias, Thaum yeej tau ua lawm ntag, yeej tau ua me ntsis lawm thiab es yeej yog ib yam lawv hais lawm ntag no ces niag dab laug cia li txaj muag lauj. Ces niag dab laug thiaj tias, Yog li ko ces yeej raws nraim ib yam li koj niag tub hais koj lauj. Koj ua rau lawv ces tam sim no koj ob niag tub thiaj tab tom ua rau koj ces ntshe npam koj xwb. Zoo li ko ces niam qhuav ntxim xwb no mas. Thaum peb ntuas koj los ua neej es peb twb tias kom koj los lawm ces koj kav tsij los hlub vauv lawv niam lawv txiv tam li yog koj niam koj txiv yug koj no ne. Es koj los txog koj tseem los ua phem tag npaum ko rau koj niam pog txiv yawg thiab ces li ko ces niam qhuav ntxim xwb os. Cas kuv tseem yuav tuaj tsis zoo caij thiab lauj. Zoo koj txaj muag dhau ces kuv mus tsev lawm os no ces niag dab laug cia li sawv tsees ces lawv twb tsis tau tu lus ces dab laug twb sawv khiav los lauj. Ces dab laug sawv khiav los lawm ces peb niag nyab ntawd cia li quaj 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 lauj. Ces thiaj mam txhos caug thov kuv niag txiv lawv tias kom thov lawv lauj, nws tau txhaum lawm thov lawv kom lawv pab mus hais nws ob tug tub kom ib nyuag hlub nws thiab lauj, nws tshaib plab dhau li lawm. Niaj hnub no es nws tos ntshis nkawd noj xwb, nkawd cev tau npaum cas ces nws thiaj tau noj npaum ntawd xwb. Ho yog tias nkawd tsis cev ces nws yeej tsis tau noj li no ces nws thiaj li los quaj quaj los thov thov kuv niag txiv lawv ces kuv niag txiv lawv thiaj li muab peb niag nyab no cem txaus nkaus thiab na. Yeej cem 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 txaus nkaus, nws ib zaum caws vos quaj, nws ib lees txoj kev txhaum tag nrho ib puas yam tsav ces Zaum no lauj, kuv tus txiv thiaj li mam hu ob niag tub tuaj ces thiaj mam muab ob niag tub ntawd cem thiab lauj. Cem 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 txoos nkaus thiab ces cem tag ces thiaj tias hais li no rau neb na, li cas los zoo thiab phem los yog neb niam lawm ces neb cia li ib leeg tsis hais dab tsi ntau li na, neb cia li ntes ib leeg ib khub qaib es coj los tua hu neb niam plig na. Mas hais rau neb os, neb yog ob tug tub ces tub hlob ib khub qaib, tub yau ib khub qaib thiab ob lub qe, ib leeg ob lub qe tuaj na. Es tuaj pe tuaj thov neb niam na, es kom tsum tseg kiag txij no na txoj kev npam na. Ho yog neb tseem ua li no rau neb niam ces neb puas ntseeg tias lwm hnub neb cov tub yuav ua li no rau neb thiab? Ces thaum no lauj, kuv niag thaub thiaj li cem cem ob niag tub no tag ces thiaj hais li no rau ob niag tub no ces zoo li nkawd kuj ib nyuag ntshai thiab no ces nkawd tias, Txiv ntxawm lauj, yog koj twb hais li ko lawm no ces wb mam yuav koj lus ib zaug lauj. Es ntshe tej zaum tseem zoo thiab phem los yog wb niam ces li cas los tej zaum wb yuav tsis muab wb niam yoo tshaib yoo nqhis lawm. Es cia wb mam li ho los kho chaw hauv tsev, wb mam li npaj ib qho chaw rau nws nyob. Ces nkawd ob niag kwv tij no thiaj li mam sib tham sib tham ces thiaj tias yog li ko ces kav liam kom rov qab mus nrog niag tub ntxawg nyob no na. Ces thiaj li mam tau los nrog niag tub ntxawg nyob ces niag nyab no thiaj los nyob nyob mob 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 ces mob tau muaj xya yim lub xyoo nkaus na. Nws yeej tsis yog tias mob es mob ib ob xyoos ntawd xwb, mob tau xya xyoo yim xyoo nkaus mam tuag. Ntshe ua li peb niaj hnub hais ntshe mob raws kev npam na. Ntshe thaum nws muab ua peb niag niam hlob ntawd tsim dhau lawm los yog ua cas ces nws pheej mob tsis txawj zoo li ntag, twb ua neeb ua yaig kho tag los tsis zoo, nrhiav tshuaj tas los tsis zoo li ntag. Lawv xav maj mus nrhiav tshuaj ti nkaus puag ciam teb Suav los kho los twb tseem kho tsis zoo qees na. Lawv cuag cav tias tshuaj ciam teb Suav mas zoo tshaj plaws li ntag. Ces lawv twb mus khawb cov tshuaj puag pem los rhaub rau haus tag, rhaub rau da tas los tsis zoo ces mob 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 tau xya lub xyoo nkaus los xyov yim xyoo nkaus ces thiaj li mam tuag lawm no, peb niag nyab ntawm no na. Ces thaum tuag lawm ces lawv cov niag kwv tij neej tsa lawv tuaj pam ces lawv thiaj tham zom zaws lauj tias, Yog ua nws tuag dim plaws kiag nws txoj niag kev npam lawm lauj, los xyov yog peb niag niam hlob no tseem los cab mus tsim ib tom lawm thiab los xyov li lauj. Ces lawv txawm tham zom zaws li no thiab na. Ces ob niag tub ntawm no kuj muab nkawd niam ua kev cai dab qhuas tag ces nkawd niam kuj tuag mus ntsiag mus to lawm thiab os. Hais txog ntawm peb niag nyab no kuj tsis ua dab ua tsov, kuj tsis ua ub ua no yuav los thov noj thov haus thiab yuav los hem ob niag tub thiab ob niag nyab ntawm no thiab no na. Mas nyob rau zaj ntawm no mas kuj yog tuaj ntawm ib tug niam tais tuaj no yom, mas nws tias zaj no mas yeej yog ib zaj muaj tseeb tseeb muaj tiag tiag ntag, nws pom kiag ntawm nws ob lub qhov muag ntag, uas nws yeej ntsia ntsoov uas lawv niag nyab no tsim lawv niag niam hlob no ntag os. Es tsim tsim li no txog thaum kawg es thiaj li npam lawv niag nyab no, ob niag tub loj hlob tuaj yuav poj niam ces thiaj li ho los tsim peb niag nyab ntawm no ces niag nyab no thiaj li raug kev npam zoo kiag tib yam nkaus li thaum nws ua rau uas niag niam tais ntawm no lawv niag niam hlob thiab no na. Es nws thiaj muab xa tuaj rau kuv kom kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog es cov ntxhais uas mus ua nyab lawm no los thov kom ua lub siab loj zog es kom tsis txhob yuav mus tsim niam pog txiv yawg na es tsam ho npam zoo li zaj neej neeg ntawm no thiab no yom. Es nws kuj faj tau ib lo lus no tuaj rau kuv kom kuv pab hais rau cov ntxhais yuav npaj mus ua neej rau tom ntej thiab no na, hais tias yus mus ua neej tom ntej lawm ces yus xam hais tias tod ces yog yus niam yus txiv lawm na. Ho yus niam yus txiv es nyob tom no lossis yog niam tais yawm txiv ces lawv tsuas yog tus qhua sab nraud lawm xwb os. Ces ntev ntev ces yus tsuas yog mus xyuas lawv ib nyuag pliag rov qab los lawm xwb. Ho yus lub tsev thiab yus niam yus txiv ces yeej yog niam pog txiv yawg thiab yog yus tus txiv es yus nrog ua neej mus tag nrho yus ib sim neej no na. Mas kuj vam thiab cia siab tias yog nej cov poj niam lossis cov ntxhais es yuav mus ua neej tom ntej tej zaum nej yuav khaws zaj neej neeg ntawm no coj mus ua ib txoj kev xav thiab tsis txhob coj mus ua ib txoj kev kawm thiab tsis txhob coj mus qog ua na, nws tsis zoo ua li no yom. Ces yog li no ces kuv twb muab koj tus ua niam tsev ntawm no zaj neej neeg ntawm no tham los tau ntev ntev lawm thiab ces kuv thov muab tham xaus tso tseg rau ntawm no thiab xwb na. Mas ua ntej ntawm no mas kuj thov ua tsaug kawg nkaus rau koj thiab na yom. Mas kuj vam thiab cia siab tias lwm niaj lwm zaus yog tias koj rov qab tau mus hnov lossis koj tau mus pom Nej leej twg ho muaj tej yam dab tsi txawv txawv dua no los koj rov qab muab xa dua tuaj rau kuv, es kuv mam li ho muab tham pub rau peb sawv daws rov qab tau mloog dua thiab xwb na. Ces yog li no ces nyob zoo nej sawv daws na, es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Mas thiab peb ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws yom, yog tias nej leej twg mloog tag lawm es nej leej twg ho nyiam no los thov nej kuj pab nias like thiab pab nias share thiab na, share rau nej cov phooj ywg kom nej cov phooj ywg lawv tau nrog nej mloog thiab. Es yog tias nej leej twg ho tsis tau nias lub pob nias caum peb no los pab nias caum peb thiab es nej thiaj li yuav yog thawj thawj tug uas tau mloog kuv cov sab sij huam lossis kuv cov dab neeg uas thaum kuv tso kiag tawm plaws ntawd na. Ces yog li no ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj sab sij huam lossis lwm zaj dab neeg na ib tsoom phooj ywg mloog sawv daws. Nyob zoo nej sawv daws.